Ti Masasakbayan. Tudon, panagtatalo nun. Aglangan ka kiti, tatulungan datatang kana ng ijay talon. Aglangan tayo amin. Tatulungan tayo ida. Sikati aglangan. Tawan mo't ammom iti pagadalan. Da kami ken ni Maxine. Saan mi amabalin ti aglangan? Apay kumasa na mabalin. Mapukawon at ti award mi iti pagadalan no aglangan kami. Sika, awan mo't award mo. Sayang ngagpaiso no maikat ti award ni. Uray sumardang ka paikit di tagtalon ka langan. Naggraduarak pa'y iti senior high. Sakbay ngagsardengak. Talon ka langan, tapno addaramatan mi nga gadal. Kaya't yu asawan, siyak timang tulong kada kayo. Tapno makapagkolehiyo kayo adwa. Una, tainton makaturpos kami. Itad ni mo itnod dadagiti ka sa pulam. Ay, naglangan piman ti Buridet tatapno laeng tumulong. Ay, ngam jay duha. Di da kayat ti aglangan. Tasayang kanaw ti award da. Apay nga tamat asaan da nga agpapada iti laing. Ada kapkapso ti Buridet tay di pagadalan. Nagagat matkit day, no maipapanit ti panagtalon. Yamjay dua, masadot da nga agtalon. Uray man nalon ti may sa tao. No nagagat lakit day. Agbiagmat nga uray awan adal na. Uray di adal mat no sadot. No di na mo nga aramatan tinagadalan na. Ay, awan na, sayang mo lang. Ay, manlaw ko nga ron kadagit ti duwa nga anak ta. Masadot dang agtrabaho iti daga. Kitagsipod ta sadot da, rumbang laang ama kaadal da, tapno agbiag da. Awang klase. Tada na pa ng ti manursuro. Nga masadutak pa'y nga gawid. Diyak kaya ti mapan iti taltalon. Ay, oray siya ka. Jak lakit di kayat ti mapan ijay talon. Oray, tada ni Greg akadwa da tatang iti talon. Isu siguro nga awan amuna. Tapno adda maibaon ngagtalon. Una, kasta talaga. Sayang lang ter aramatin ng agadal. Taawan mo't lang ang amuna. Ay, Imbag lakit din tadamot lalain ko. Pasaray adda honor ko ijay pagadalan. oray siyak mata. Kitaam ni Greg akanayon iti talon. Naknak sa tikudil na. Kasano, kat mabilag mat akanayon. Iso asaan tapay nga gawid. Ay, tiyak kaya ti mabilang. Agyan tapay lang ijay boarding house ta. Agawid lang to, no awan allowance ta. Ading, lakwan lakman. Ay na, imbag tayo may ka dito'y tiyanggit, manang. Adalay padamag ko. Nay, anya ka diti ipadamag mo, si Mang. Idi nga minapanak iji kabisera. Nakitak ti agkabsat akakaanakam, ada feken max. Talaga ang makitam ida ijay taagad adal dakot nga rod iti universidad. Agkakaadalan da kadagiti anak ko. Nagawid dagiti anak ko, tawan klase da. Ngam dagiti kakaanakam, agbalbalog da. Pudno ka diti ibagbagam. Nagsauak ka din iti saan apudno, manang? Nakita dagiti dua mata. Di dapay mat mapantulungan ni Greg ijay talon. Nagawid dagiti anak ko, tay may da tinulungan ni tatang da. Ngam dagiti nga ubeng. Hay, jak pay makita ida at tumulong iti talon. Marta, awan ka di pay dagiti agad-adal nga anak mo. Awan da pa'y manang, apay ka de. Nasaungamin ni si Mang. Nga adan dagiti anak na akaadalan da. Tawan ka no mat klase da. Hanggang apay nga awan mat dagiti anak mo. Apay nga ta adi da nagawid. Adda nga min madlaw ko. Kakaasi ni Greg ijay talon. Idinto tadyak makita dagiti dua akakabsat na at tumulong kan guana. Ado ka no nga minti ipapaaramid da kadakwada, manang. Apay ngay dagiti anak ni Simang. No awan klase, adadamot ijay talon. Damagit tuman ida, apaman asumangpet da. Ang gawitan, taing ta dumawat iti allowance ta. Mga latapay iti bagas ta. Awanin bagas ta. Inton makaalata, agsublita dito'y boarding house.
Adda nga min aramido. Uray siyak mata. Addaw mat aramido. Ang mga nung naglako ni Greg itinatang na. Nawadwad lakit di ti allowance ta ita. Lakit di ah. Mabalin ang naglako dan. Takaano pa'y idinagmula da. Adaman nga ro din allowance ta ano naglako da. Pagsayatan naman, na nagagat Jacob sa tangagmula itinagduduma na tang. Talo damot kada tatang kun nana. Una, tay suda tinapig sa nagtrabaho. Nang runa no pa nag-aarado. Ingkamot nga min agarado ah. Imbagkan ka, tauray babae ka. Kat amom ti agarado. Siya, saan ko nga mo? Nagsaumat tay sa dut apadak at tumulong igay talon. Ah, mabalin mo makatagay. Nagawid dagiti kaadalan yung anak ni Simang. Ngam, di kay mo't nagawid. Kuha na nang. Ada nga min inlipas mi nga impaaramid da iti pagadalan. Uray makatulong kayo kumamat no kasdya nga awan klase yo. Kasano ngay kat nagrigat mo't nga min ti ipapaaramid da a report. Marigatan nakpaikit din. Nalpas ka di dagiti anak ni Simang, tapay ang nakaawid da. Kuha nga min nanang. Ada nagpatulungan da nga amuda. Iso aday jay. Nalpas da dagos. Mala, in kayo nga rod tulungan ti kabsat yu ije talon tanasa papay mat. Uray agburas kayo itinatnatang. Mapan kami iji talon, nanang? No kayat yu nga adda ilako tayo. In kayo tulungan ti kabsat yu tapno adda allowance yu. Kaasimat dya adi yu. Naglawa mo't gayam ti minulaan da. Ado ti burasan tayo no kasta. Nga rod, di da pa'y lakit manangdan iti kadwada nga agburas. Imbis at itangdan tayo, usaran nyo langan iti pagadalan. Isuada tayong tiag trabaho. Ada ka mo't gayam dita. Naginanak lang tanabanugak unay. Si kama mo tiag bunag manang Max. Sapay nadagsan, kun adayo ti pangipanan. Kasano nga rod amalako tayo ngay dagiti natang tayo. No saan tayo ngay panidi kalsada. Max, san mo unay akaadwan ti awitem? Imbag ni Greg ata naruam nga gaw awit iti nadagsan. Ay, agbalin tayo na para bunag. Ano saan tayo latta ka din? Tapno adda may lako tayo. Saan amalako dagiti natang? No dito'y lattan talon ti ayanda. Nagsakit ti bagbagik ang nagbunag itinatang. Agurigurak sang. Nagbunag ka lang. Magsakit kan. Imbagkan ka, tanairuam ka ngagbunag. Siyak ngay. Napakuyugan lang iti kinasadot da ita. Ay, nagrigat lakit din ayat ibiyag ti mannalon. Dak kayat yag nanayon aman nalon. Agyaman kakit di Tada taltalunan tayo. Nungay awan. Isu asikan ti makaamoy ti talon. Tinasken, kat matulungan na kami ang makaadal. Rumbang makalpas kayo. Tapno sana sayang ti pagbannugan mi kadatatang kananang. Di kagdanag kabagis. Igaad mi ti agadal. Nagsapa kayo manan dito'y talon na bayao. Kasapulan Dua ngamin ti pagad-adalan mi iti kolehiyo. Damax kan fe. Imbag man tasan ngagreklamo ni Greg. Asaan nyo mat a pinagkolehiyo bayao? Kaya't ko kumamat. Ngam ko na amarigatan kano nga agadal. Narigat kano ti agadal. At dakap-kapoy nan sa ngamin iti pagadalan. Hanggang nagagatmat kit di abaro. Unmat kindi Numakadal jay dua. Kapilitan nga adu ti ited ko at tawid ka ni Greg adaga. Ay katuan mat abayaw. Kasla adal ti tawid da. Tapi nagadal yu ida. Makasarak dan to itinasaya at trabaho da. Numakaturpos da. Ngam ni Greg. Agnanayo na aman nalon. Ay, hanyangay nga road no di kasta. Kaya't naman ti agbalin aman nalon. No makaturpos da Max Kenfe. Dakkel ti utang da na imbaganakam ka ni Greg. Nagagat day di agreg. Mapagadal na lakit di dagiti kakabsat na. Imbaga, no nasayat dan tumat kan kwa na, inton makaturpos da. Siguro takabsat damot.
At damot tay tao ano makaturpos, di nan am-am mo tinang tulong ken kwa na. Ay, saan kumamot takaasimot ni Greg. Naanos kan nagagat ngagtalon. Danda ni di pa'y tulungan dagiti adwa. Madlaw ko nga rod nga dasad-sadot dagiti dua. Ay, talaga. Agawid dalaan, no mapanda dumawat iti allowance, kan mangala iti bagasda. Awan samot dagiti anak mo nga agad-adal iti kabisera, manang. Ay, awan da pahimot ading ko. Ang mga noad da impaaramid da kadakwada. Kasta nga ta, manang. Ti amok kat lalaukan da iti kinabalog ti panagadal da. Ay, saan mo't siguro? Tano agbalbalog da. Saan kumaan na nga to dagiti grado da nga ipakpakita da kanyak. Kasta ka de. Ang madamag ko man, manang. Apay ngay ajak makita at tumulong kada kayo dagiti anak yu iti talon. Maawatan milatan at agad-adal dakat nga rod. Ay, no siya. Saan nga agbalin? Gaputa agad-adal da iti kolehiyaw. Sandan at tumulong iti trabaho iti talon? Ay, saan ang mabalin, manang? Day, naggapu ka lang anapan gimatang iti mamerienda. Maikulkulang kamatayin. Napanan ka din ni Greg. Napan na pinadigos tinwang ijewaeg. Hapay ka de. Imbag tawan dito'y ni Greg. Di namang ngag ti ibagakken kalakay. Anya ay day tanga ibagam. Tandi mo pa'y kayat amangag na. Nasao kanyak ni Simang. Nga oray adda iti kolehyo dagiti anak na. Tumultulong da kanumat iti talon da. Apay ngay. At dagiti anak ta. Kat umay dalaang no mangala iti allowance kan bagas da. Day tamat nga ron ti pagsidsid da awak. Nanay. Agpampambarsamat dagiti anak ta. Nakaawag ka mat anak. Saan kayo ka di nga agawed? Saan pa'y nanang? At daramidan min. Umay kami lang mga iti allowance kan bagas min. Umay kayo agburas iti ilako yu anateng. Saan pa'y naglako ni Greg? Apay adi pa'y la naglako nanang. Saan pa'y adda ka sa pulan mi. Agurigor ti kabsat yaw. Nasakit mo't ti sikat ni tatang yaw. No di kayo may agburas, awan allowance yaw. Nang kasanungay ti aramidan mi a report mi nanang. No maaramid ti daduma a makatulong iti talon da. Apay, diyo ka di mo't maaramid. Awan ka di tinduling yung akwarta nanang. Awan. No kayat yaw nga da kwarta yaw, umay kayo agburas iti ilako yaw. Bye. Apay ngayon nagsakit ni Greg. Kasano adi agsakit. Kat kanayon nga da itirwar nga agtrabaho. Uray siyak. Ay na, nasakit mo't tantisikat ko. Kasanungay. Kat addamot ka sa pulan mi iti pagadalan, tatang. Adababayadan mi. No kayat yung adda kwartayo. In kayo agburas. Agbunag kayo mat amang ipan ije kalsada. Tamapan ilako ni nanang yo. Ang mga nuoray da kami, kagurigor kami, tatang. Anya nga ron ti kayat yaw. Ni Greg nga aggurigor ti mapan agburas. Tapno adda osaran yaw. No kayat yung adda kwartayo. In kayo agburas. Agbunag kayo mat amang ipan ije kalsada. Tamapan ilako ni nanang yo. Ang mga nuoray da kami, katagurigor mo, tatang. Anya nga ron ti kayat yaw. Ni Greg payla ang aggurigor ti mapan agburas. Tapno adda osaran yaw. Ingkay kit din. Mangtangdan tayo laangan iti kadwa tayong agburas, tatang. Apay, adula unay aya, tapno mangtangdan tayo pay. Saan mat nga aggigiddan, tanaw di ana imula ti dadtuma. Imbagaan makaburas kami iti mailako. Ngaumdas apara iti gastosan mi. Agawaan yu ah. No kayat yu ti makaadal. Aganos kayo maet. Kitaan yu dagiti karuba. No awan klase da, agawid da amapan tumulong kadagiti naganak da. Ay, nagpudot. Ngambasit pa'y tinaburas ta. Umanay ayada ito'y amaila ako para iti allowance ta. Nagbayagmat ngamin tagburas iti lubyas kan utong. Nagrigatan ayo.
Sana ko man nga agburas. Ingam ko na ni tata nga awan kwarta ta. No awan maburas ta. Nagsakit tumad di man nalo nakabsat ta. Jak lakit di maanusan ti agnanayo na kastoy. Ika gumaw ti agadal. Tapno sana ko na tumapugi ti talon. Intun makatupusa. Mapanak iji abroad. Nga uray siyak mo na. Arapaap ko mo ti mapanigi abroad. Ijay tantong agtrabaho. Dakdakkel mo't laeng ati masapulan ta ije abroad. No makapantay jay abroad. Santan ngagtalon. Basit tinaburas kan intulod yu iti kalsada. Kaya't asawan abasit ti kwartayaw. Nayunan yung matan ananang. Urang at talaga no day talang. Urang ti allowance mi. Saan ka di nga imbagak nga awan ti kwarta tayo, tain nalayo mo't tinaglakwan tayo, daytoy napalabas? Sapay agda ko magatang. No inagawaan nyo kumatinagburas, kat di nasayaat, ngam nagpampamayan kayo, mat. Diyay tuman adi yon timang buras inton maimbagan. Isumat nga rod ti na isang rat at trabaho na nanang. Kat, abuswan nyo matan. Kakaasi lang nga rudan. Kinayat na matagtalon nanang. Saan mi mat apinilit? Uray, saan arumbang nga ipatudon nyo amin kankwana? Kaimimbag mo pa'y laeng. Adda ka manan dito'y talon, Barok. Sayang dagiti sana naburas alubyas ken utong, anti. Kasano, kat ijay matlinong ti adado nga ayanda. Ay, unayan dagita akakabsat mo. Ay, di dakat agawaan ti agburas. Agpadada ngamin asadot, anti. Gapo, tasadot da. Ay, si kalatan ti mga ramid iti amin. Ay, naglaing dangay. Saan mo nga ipalubos akas ti aramiden daken ka? Ure ananwa, anti. Di daktumat la matulungan. At dadamot akanayon ni di kabisera. Kastoy ti aramidem. Ay, pasaray aglako ka itinatanyo. Ilasin mo ti daduma apaglakwam. Ibangkom. Basit lang mat ti mapaglakwak, anti. Aramaten da kanoy di pagadalan, iso nga lain da amin. Uray basit laeng. No kanayon ka amangi deposito, awan papananano di maurnong. No ited mo amin kadakwada, awan Padasak man nga rod, anti. Saan laeng apadasen, Barok? Aramidem. Ay, Barok, naglako ka kadi itinatan mo? Wan, anti. Agawid ako man. Napan ka kadi ije bangko ang nagdeposito? Saan pa, anti? Ala, kadwaan ka amapan mangilukat iti libretam iti bangko. Alaman nga rod, anti. Masapul nga agidulin ka mo. Manipod ita, kadaglako ka, kargaam ti pasbuk mo. Intaman nga rod, anti. Saan arumbang nga ited mo amin kadakwada? Kasanon, no adda emergency apag kasapulan. Anyati ko nam, adan libreta ni Greg iti bangko? Wen lakay, pinilit ko anapan iti bangko. Ay, kakaasing amin, no alaan manan dagiti kakabsat na ti paglakwan na. Kaasing agpaiso, Kanayon iti talon, ngam ited namat amin ti paglakwan na kadagiti sadot akakabsat na. Madlaw ko nga damot suron mo kadagiti doa. Ugali dati kasuron ko, tanagsasadot da. Wen nga rod Anyan to nga tati masakbayan dagiti agkakabsat. Mabali na dumuras to tibiyag dagiti duang agad adal, basta makaadal da. Wen, nalabit, gapot ako na damot ang masirib da. Nalakada siguro ang makasapul to itinapintas apagtrabahuan da. Uri di kabsat da, sirsiriban da. Wen nga rod imbaglakit din, taimbagak nga agidulin iti mapaglakwan na. Mayat day tangayin singasing mo, bakit? Tapno at damot pakakitkitaan na, iti pagbambanugan na. Daytoy kadilang ginaglakwam. Mano kanumot asakutin lakom.
Gumatak mo't ay ti sapatos kan pantalon ko. Ay sus, saan mo akasapulan ti sapatos kan pantalon ijay talon? Ijay laka di talon ti pakaramatan ti pantalon kan sapatos, manang. Inton maminsana na gumatang kay ti sapatos kan pantalon mo. Takasapulak ijay pagadalan. At dapay mo't maburas ijay talon. No kaya't yung amanayunan ti kwartayo. Sikan tadapay aramidog. Napanugak. At da inaramid ko. Da kayo kat agburas lang met aramidan nyo. Siyak tinagarado. Siyak tinagmula kan aminan. Dahit tangarod ti trabaho. Ano sama? Dawatin nyo man di ko nanigrig nga igatang na iti pantalon kan sapatos na takasapulak ti kwarta nanang. Apay aday ta kwarta na ti alaam. In kayo matagburas iti ilako yo ken ni Max. Ay, hanyamutan. Sapay nagpudutan ti mapan iti talon. Ay, nagataltuman ng ti bulong ti utong kan lubyas ama isagi di ti kudil. Ay saan kayo nga agpambar? Agbado kayo iti atidog iti manggas na tapno saan kayo ang magatlan. Sapay nagpudat. Agkalugong kayo Ay abam ni Max tamapan kayo matagburas. Madama nga ti arado ni Greg iti mulaan namanan iti sabalian natang. Nagboras pa'y kumaang amin. Sakbayan na pan nagarado. Numasadot kayo amapan, awan mat na yun, takwartayaw. Umutang man iti kwartayo, Auntie Mercy. Bayadan to kano ni Greg into naglako. Ne, itaman pa'y nga umutang ka iti kwarta? Dayta mo ti imbilin ni Greg, Auntie. Imbaon nak nga umutang. Imbag tada pa'y nabati iti naglakwak iti baboy ko. Sige, alam ti dadduma. Ay, agyaman na kanti. Agsubli kami ngamin ka ni Max iji kabisera inton madamdama. Ni Greg tulatan ti singiran nyo, Auntie. Sige, no agkita kami ka ni Greg. Ibagak tulatan kan kuan ha abayadan na adagos. Takasapulak mo. Agsublitan iji kabisera. Darasan ta. Ngam kurang mati kwartata. Agawit tantumanan dito yung umay dumawat. Napanak imutang ka ni Auntie Mercy. Imbagak asingiran na ni Greg. Sige, agrubat tang araw dun taintan. Darasan ta. Ta mga no sumangpat ni tatang. Igawid na tantumanan. Napananda ya. Sinurot na ni Greg iji talon Imbagam ka din nga agsublita iji kabisera. Imbaga nga ni Nana nga intapay agboras ta na sa apapay. Day tantungat agburas. Makapasuron. Saan mat ngay may dito italon dangi J2? Imbagada nga agpalpada pa'y kano, sakbay asumurot da. Awan dapat tan. Sapay kunada nga agsublida kano ije kabisera inton malam. Saan mo ida nga ikan iti kwarta no di da tumulong? Marwamdan nga agsadot-sadot. Ay, nuapay matakas jay, dagi jay adwa. Jay lagnamnam ay ti amuda. Numuna, tano adda iti da kwartada. Ibagada akurang, tada kano kasapulan da, ija pagadalan da. Ay, hindi da pa'y matamo ti aginot. Saan mat abas ta mapidot latan ti kwarta? Pagrigatan pa'y mat nga umuna. Nagsublimot ng dagiti anak mo, ija kabisera, manang. Limabas da itay. Katno inton malam ko mati ipapanda. Napandan? Wen, manang. Dagiti anak ko, tumulong dapay Inton malmalum dapay amapan. Isumat dan simurot ija talon. Napandamat gaya man. Dagiti anak ko, adada pay laang ijay talon. Tinulungan da ni amada ijay. Kasta ka de. Sige, tagawid da mampay. Ni, kunak man no gumatang ka manang. Agdamagaklaan kumangam sa anan. Ninakaon. Nakitam day ta surat nga imbati ti anak mo. Anya surat. Nagapuak pa'y nga min ijayan ni Simang. Imbaga na anakita na idaalim mabas. Nagawid akon. Basaam. Napanda kanon ije kabisera. Tada samsambutan dang aramiden. Kanayon nga ibagada nga da samsambutan da. Kunada kurang ti kwartada nga maapay ngay anapandan. Day tamat nga ron ti pagsiddaawak. Di dan simurot ije talon. Ita,
Nagsubli da ija kabisera. Barok, naimbag man ta nagsabat ta dito'y dalan. Mano ka diti imbagam kan ni Fe nga utangan na kanyak? Awan matimbagak, anti. Kat no imbagam ka no apautangan ka. Iso nga inikak iti 4,000. Ha? Inyutang nak ni Manang Max? Isugay madidan si Murot iti talon. Saan ani Max ti may imutang? Ni Fe. Kwartadan adwa dayjay Naglukon dagijay akakabsat mo? Inyutang da ka, adi mo ammo? Imbis amay nayon ko maiti ururnungak. Awanin. Pagbayad kun kada kayo, anti. Isugay masana si Murot damanang ijay talon. Napandamot gami imutang kini Auntie Mercy iti kwarta. Anya, napanda imutang kunam. Asino tinangibagakan ka? Imbaga kanyak ni Auntie Mercy iti nagsabat kami. Ay, saanan ang nasaya at daytang inaramid da? Saan ko ang mapalabas daytoy? Anya itati aramida am lakay. Saan taidan nga ikan iti kwartada no saan dang agtrabaho? Naglalaingan dan ngay. Nagsadot da. Ang sayang ti panagadalda no sumardeng dalakay. No saan da maikan iti leksyon? Saan dang agnakam? Imbag tasimangpat kayo atwa. Awan ti agsamar ita. Masapul nga agtrabaho kayo tapno bayadan nyo ti inutang yo kan ni Mercy. Sayang no saan ang kagsamar, tatang. Ni Max no kayat na ti sumardang. Apay kumasyak nga iti sumardang. Ni Manang Fe, tababae mat lang. Asino tinapan imutang kan ni Mercy iti kwarta? Siyak ngam imbaga ni Max, tatang. Apay kumangay asyak ti sumardang itaasamar. Ni Manang Fe, Asino tinapan imutang iti kwarta kan ni Mercy? Siyak ngam imbaga ni Maxine, tatang. Basta itaasamar, awan ti agenrol. Agtrabaho kayo adwa. Da kayo umatla ang timang bayad iti inutang yo. Marwam kayon. Ngam, tatang. Sayang ano saan kami ang makapagsamar. Adda ka di kwartam apagenrol mo. Dayta ti pangaddang ko. Awan ti agsamar, tapno amuyo matiriga ti agtrabaho iti talon. Tanga kasan, day takit ang garado kas kadag mula kadag sibog. Ay, jaski. Basang, saan kayo kadi anagenrol itaasamar? Saan, nana? Ay, sayang. Tamaitantan ti panagturpos mi. Apay ngamin adi kayo nagenrol. Dagiti anak ko kat agsamar da. Jakman amo kadananang kun tatang. Di da kamot pinagsamar. Anya ka diti makagapo. Apay adida kayo pinagsamar. Tumulong kami kano iti trabaho, nana. Kasano kat di kayo mat ngamin tumultulong. Dagiti anak ko, kadaawan klase yo, agawid da nga umay tumulong. Lakwandakman pa iti sabon, nana. Aglabaak ngamin. Sika ka di talaga ti aglaba, wenno ni nanang mo. Apay anadamag yun, nana. Adda ngamin damag ko asadot ka kano. Uray ni Max akabsat mo. No kasta, agpaiso ti damag ko asaan kayo anagenrol. Nakaaman yung matante. Nagpartak ka ti damagan. Ay, asino pa ingay, no diti broadcaster diti lugar tayo. Ni ka din na si Mang ti kayat yung asawan, ante. Ay, awanen sa balay. Ay, masuron ti amayo. Tay niyo tangyo ti kapsat yo adinamot gayam ammo. Kasapulan mi mat ngamin, ante. Adamot di tati mabalin nyo apang remedyoan. Ang sadot kayo lang amin. Ante, mabalin ka di abayadan min tulaangan inton addan trabaho mi. Kaano ngay? Kasapulak mat ti kwarta. Wala na, ante. Kaya't mi ngaminin ti agturpos adagos. Tapno makatrabaho kami. Alaman laengan. Ngam ikariyo nga agturpos kayo, ha?
Nakisarita akin ni Auntie Marcy, tatang. Imanugot mo't abayadan mi inton makatrabaho kami di utang mi. Kat, anya ita. Mabalin mi pa iti ang ginrungol, tang. Itikas na, nadardaras kami ang makaturpos. Iti may sa kondisyon. Anya da ita kondisyon, tatang. No awan klase yo, agawid kayo, tatumulong kayo iti trabaho iti talon. Untang, umay kami tumulong iti trabaho iti talon. No nagawid dagiti anak ni Simang, agawid kayo mat. Awan ti adu apang baryo, tapnulaan saan kayo nga umay tumulong. Nalawag, Undatang, basta saan kami asumardang iti panagadal mi. no makitak dagiti anak ni Simang asumangpet, ngam awan kayo, sumardang kayon nga gadal. Kapilitan nga agawid ta, mapantumulong no awan klase ta. Nyapay ngay, imbaga ngamin ni nga nasimang, apasaray tumulong dagiti anak na no aman klase. Ay, naamuan dalakat nga rod nga agpampambartalaang no kasi nga awan klase ta. Sano, marites ngamin dagi abakit. Idanon na amin adirumbang nga idanon. Nga magpaisutay ko nada. Asom ngaw ti anyaman a palimod. Ngaron, inlimod ta ti kinasadot ta tumulong. Ngam naamuan dalat tamot. Saan abali ah? Tanulakat makaturpos ta. Pulos sadya kayatan ti agtalon. Uray siyak matang, pulos ajak kayat tagtalon. Uray, tadandanitan agturpos. Imbag lakit din tasaan ang nagkuleyo ni Greg. Dakkel ti maitulong na kadata, babaan iti panagtalon na. Napagadal na ta. Barok, damag ko adakkel man gaya man tinaglakwam iti inapit mo nga ire. At damat basit, anti. Yung aramaten dagiti dua kakabsat ko ti daduma, tap nagturpos dan iti kolehyo. Plano da adwa ti mapan iti abroad. Si kalaangan ti agbati nga agtalon dito isanay kuhayo. Wen nga rod, anti. No kuma, tanalaingak met. Mabalin ang nakaadalak kumamet. Angam, saan mo't ngamin, anti? Saan kan ngagliday? Tadamot dumuras aman nalon. Basta nagagat. Wen met kit di anti. Siguro, nawadwadan ti urnong mo ije bangko. At damat, anti. Saan mo nga ibagbaga nga adda urnong mo? Amangan no utangan damanen. Dakkel to lakit iti kasapulan da no agabrod da, anti. Bayam makaamu damot amangi remedyo iti pagabrod da. Kasanon ngay, no di da isubli, wenno bayadan kan ka. Imbag ta nasabat ka bayaw. Saan ako na mapanidya balayaw. Anya ko matigagaram ipag. Umay kayo kumaagluto ijay balay inton umay alunes. Agturpos jay kakaanak kanyaw katadama basit pagsasangwan tayaw. Da kayo kumatimang kita kadagiti umay tumulong nga agluto bayaw. Agidan nga agpaiso di agkabsat. Talima atawan ti kurso di maysa. Idinto ta upat atawan mat di maysa. Malpas metlaangan ti sakit ti bulsa bayaw. Dakkel a sakripisyo ti aggidan nga agpakolehyo. Imbag tanagagat kan napigsa ni Greg iti talon ipag. Amang ano saan mi nabalinan kanila kay ikaw no da kami lang tinagtrabaho para kadagiti dua bayaw. Dakkel nga agpaiso tinaitulong ni Greg kadagiti kakabsat na. Makaginaawa kayo nga agpaiso ipag. Ay akpay suday tabayaw. Mabalin minti agtugaw nga agina na. Taawanan pagdandanagan na pagadalan. Aggraduar gaya man da fekan Max. Mapantakan mo inton Lunes ije balayda. Takitain ta dagiti tumulong agluto. Sige. Ay, malpas matlangan ti paggasgastusan ni Kabagis. Ay, makaginawa damutan. Deta nga rutimbaga kiniipag. Maragsakan jay tawa ng ipadamag nga agpaturpusen. Tilaangan aramaten da nga agabrod ti problemaen da. Saan ka diyan na ibaga ni Greg nga dadakil nga urnong na itibangko? Ay na, imbagaken kwa na adi na ibagbaga nga adda urnong na.
Ta mga nuutangan damanan. Di uray utangan da, basta bayadan da lakit de. Ay na amo kunti ugali dagi jay adwa. Nalakadala ang alamlam yung ang jay kabsat da. Sa bagay, adalukloko dagi di adwa. No saan ko nga imbaga nga agibang ko iti kwarta na. Ay, awan ko mati urnong na ita. Itata nakaturpos kayo nga agkabsat. Anya ka di plano yo. Dagi jay anak ko, mapanda ka no og trabaho ijay Manila. Ada ka di am mo da asigot nga taga Manila, nana? Ayun adu ti kabagyak ijay. Ay, kasta ka di, nana. Da kami. Agbiro kami pa iti pagtrabahuan mi. Di ba bakante kayo pa'y nga rod? Kapilitan, anana. Ag-apply kami pa'y ngamin. Kasta ka di. Ay, imbaglakit din ta da kabagyak nga da trabaho na ijay Manila. Awan mat ngamin kabagyan mi iti Manila, nana. Nagswerte dagiti anak ko. Taada-adagos trabaho da, apaman ang nakaturpos da. Apay anak kami suot ka simbang pat. Masuro na kanibakit si Mang. Iparamag na nga ada trabaho dagiti anak na iti Manila. Maragsakan la siguro mo't amang ibaga nga dan trabaho ti anak na akaturturpos. Pasikat kit di Ay, malpas lang dagiti papeles mi nga ipagpag nami. Makadanan kami to iti Israel. Saan laong a Manila? Agawaan nyo nga i-follow up atap no mabiet. O nanang, mapanak manin inton bigat. Dakkelakit diti kasapulan niyo no agiddan kayo amapan. Mangisalda tayon iti talon. Tasakaan minto kan ni Max, nanang. Payapurada mo ti ipapantayo iti Israel, manang say. O nga rod, manutayo mat nga kukuyog. Tamay sala ang hotel ti pagtrabahuan tayo. Imbaglakit din Kamay-may sa ti pagtrabahuan tayo ngagkukuyog. Nagasat tayo. Tayo pagadalan tayo ti imayan di amamo ti professor tayo a recruiter. Ngun nga rod, magagaranak pa yun ang makadanon iti Israel. Santan ngagtalon pay. Hotel, wano restaurant ti pakay distinuan ta. Dahita pa nagtalon ti Jakpulos kayak at trabaho. Payapurada ka no ti ipapandag iti dwa ija Israel. Kasapulan dati kwarta tapno makapanda, lakay. Sige. Tainak nga rod mang biro iti mang salda iti daduma atalon. Sayang mat tinaited ka nakwada nga oportunidad no di da pay lagamatan. Manmanuday jayan. Nalakadala ang asakaan ti talon. No ipawit da adagos ti pangsaka. Tapno saan ang marimata ti talon. Nasken asakaan da adagos, ta sayang ti daga. Lakit di Iso ti unaan da bayadan, no agsweldodan, ije papatanda. Sayang di nalawa talon. Iso tinagap-apitan tayo iti pinagadalyo. Ita, maisalda. Tapno aramaten nyo iti panagabrodyo. Di ka madanagan kabagis. Inton agtrabaho kami ni Joy. Dayta ti unoon mi. Agipawit kami to iti pangsakayo. Bumasitan ati pagmulaak. Sana bale, taipawitan na kanto iti kwartayo. Namnamaan mi day ta amanang. Sayang ti daga, no saan tayo amasaka. Danag mon aya kabagis. Amang ano inton adda kayo ni di abroad kat makalipat kayon. Aday yung amapasamak dayta. Agsublikan ka, titalon. Naggapuan nyo ka di malamanan. Napanmiman intulod da fe ka ni Maxine iji airport. Anya? Airport ko nam samat. Mapanda ka di agpasyar ijay Boracay, wano ijay El Nido. Saan da mapan agpasyar? Mapanda ka no agtrabaho iji Israel. Israel? Pudno ka di tinangag ko? Isuda adwa? Wan ading ko. Barang no nasayati matumpungan da trabaho da. Taaduda mata nagkukuyog. Aduda ko nam. Anyang iti trabaho da ijay? Crew ka no iti restaurant ken hotel akay bangbangon iji Israel. Isu nga aduda nga agkakadwa. Kastagayam. Ay, anya ka di tigatangam, manang.
Apay nga tanga ado ti nakasurat a house and lot for sale. Iti asidag ti hotel a pagtrap-trabahuan tayo. Soldado sa kanumat ti sigod anagyan dito. Ngam na idistino da iti sabali a lugar. Iso nga ilako dadagita a house and lot? Nalabit ha. Kastamat ti damag ko. No medyo agbayag tayo ditoy. Kat saan amagatang dagita? O, di mabalinta ti gumatang. Kastamat ti ko na dagiti kakadwata. Nulakat mabalin ti installment. Mangalada kanumag. Kuna di nakasaok ang nabayag ditoy. Nalaklaka ka no dagita. Ngam ti daduma alako iti medyo adayo. Sige, iurnungan ta ti house and lot. Sayang no adda makauna. Kastamat ti ko na dagiti kakadwata. Nulakat mabalin ti installment. Mangalada kanumag. Kuna di nakasaok ang nabayag ditoy. Nalaklaka ka no dagita. Ngam ti daduma alako iti medyo adayo. Iurnungan ta ti house and lot. Sayang no adda makauna. Nasauna pa'y, nakapashare ka no pa'y dagiti dadakkel na ditoy. Di ka no ginatang na a house and lot ti simmang bayan dagiti dadakkel na. Inton agbayang tamad ditoy. Mabalin tamad apagpasyaran dananang kantatang ditoy. Una, no kayat dati umay ditoy. Patsumot amayat da. Dakkel agastos ti umay agpasyar ditoy. Sayang lang ti kwarta. Apay ngay, di mo tan agpawit damanang iti pangsakatayo iti talon, tatang. Urayan tayo nga umawag da. Ta ipalagip tayo. Nasken ka di pa'y nga ipalagip da ita kadakwada? Amangan numabamban damat ijay. Iswa di da pa'y masango ti umawag. Narigrigat ti trabaho iti talon. Ngam ti trabaho da. Ta hotel ken restaurant mat ti ayan ti trabaho da. Anya nga tangay ti rason. Nuapay adi da ang gipawit. No saan laga po iti naisalda at talon? Uray saan da ko man ngagpawit? Nulakat malpas ang masaka ti talon. Adda kadakwada no agipawit naman wano saan. Tinapatag, masaka ti talon. Wan tatang, nagkarida ngagpawit da iti pangsaka. Saan sapay mata nagpawit dagiti kakabsat ni Greg iti pangsakada iti talon da. Damagak tuman kan ni Kabagis no agkita kami. Kasano numadanon ti taning ti panangisaldada iti talon da. Day tati parikot. Saan ngamin akayat ni Greg amapukaw ti talon da. Husto tay ko nang bakit. At dalukloko dagiti adwa. Ay, win nga rod. Husto ti imbagak ka ni Greg amasapol nga agidulin iti kwartana. Isunsamot ten ti mapasubo amang saka iti talon da. Dadandanin ti taning na. Sige, taibagak ka ni Greg. Taiso ti mang kontak kadakwada. Babaan iti Facebook. Kat no saan kanon nga active ti account da iti Facebook. Anya? No kasta ti naramid da. Kaawatan alikliklikan da ti pagrebengan da. Magatang tantimay sa alako a house and lot. Addan da kalabalay ta ditoy. Ay, ungayam. Kasanungay di insaldada atalon. Amangan no makapuntot ni tatang. Sayang mat nga no adda makauna amang gatang iti house in lot. Adodang agtarigagay. Iso nga inunata ginatang. Anya ngay. I-activate tan at Facebook account na. Sigurado akong takon data. Lakit dia. Ibagata anak kagatang ta dito iti dakkel a balay. Maawatan damat siguro no apay nga inununata ti balay. Una manang. Balay ko naman. Bukod ta anam ay ti pinanunot ta. Saan kat ati talon ang nagrigat at trabahon? Hello? Asino da itoy? Naimbagta na kontak kayon. Apay adi kay man la umawag. Nasa kayo ka din ti talon? Di mawat kami iti pawayway. Maglakid din tawan tinapirma na taning na. Gayem ngamin ni tatang tinangsalda. Kasta ka di? Kwa ngamin, ada ginatang mi kan ni Max alote kan balay ditoy. Anya? Gimatang kayo dita? Agyan kayo ka din ditang agnanayon manang? Ditoy ti ayan ti trabaho mi. Mabalin mi ti agri-contract ditoy. Sige, tay baga kadananang kan tatang da ito'y.
Maragsakan dalakit din no maamwanda, ang nakagatang kami iti house and lot ditoy. Nakontak kong damaan ng tatang. Inggagara da tayo ngayon, Black. Tas sabali gayam tinyor urnungan da. Anya ti kayat mo asawan asabali ti inyornungan da. Gimatang da kano iti balay ken lote iti Israel, tatang. Anya. Apay, ijay dan nga agnaed. Ay, kalukwan ti aramid da. Isu aditay ida makontak, taing gagara da. Kasano nga itan ti talon, tatang? Ay, awagam ida, tasyak ti makisarita kadakwada. Wan, tatang. Ngam inton malam kano. Tas sumrekdan iti trabaho da. Ay, sinalbag da giji adwa. Ay, jay lapagsahiatan da ti pampanunutan da. Kasano ngayon tinaisalda at alawon? Damdamagan nakit din no nasakata yung titalon. Ah, Imbaga ka saan? Imbaga ka nakisarita kayo iti gayem yung anang salda. ay, amukla kumakas ta ti aramidan da. Jakla kuman insalda ti talawon. Di pa'y kanumot gayam na sa kadama ng Marta ti talon da. Ay, bukod dan a problema dayta. Ay, saan tayo na makibiyang? Sa anak mo't ang makibibiyang, nasa uklaang mo't. Inton kwan, isumanan ti ulit-ulitam nga ibaga ka dagiti umay gumatang dito istormo. Mas daawaklaan mo't Ta medyo nabayag mo't tan dagiti agkabsat ija abroad. Di da pa'y nasakati insaldada. Saan da dumaw dawat iti kwarta kadagiti anak da? Ngem tinanakam nga anak, oray saan adumawat dagiti naganak, mangted da, tanaisaldakat nga rod ti talon, gapu kadakwada. Saan ka day, manang? Saan nga rod nga agpapada ti anak si Mang? Nangruna no adan pamilya dagiti anak. Saan na rumbang adawatan ida? Awan pa'y mo't pamilya da fekon, Max? At dalatamat tao aman nakibiyang iti biyag ti akimbiyag. Sana maliklikan day ta. Hanggang masino ka di tidakda kamatam. Ay, asino pa'y ngay. Jay berber nga sanda iti announcer. Bagay na launa iti birngas na nga announcer. Isu nga rod abiner nga sanda iti announcer, gapu iti kasjay akababalin na. Ay, salawasaw ngamin. Anya ka di man ang tibibiyangan na ako nam. Ay na, apay kano asaan pa'y anas sa kadamarta ti daga nga insaldada. Kat medyo nabayag kano meten da feken Max ija abroad. Adumeten ti mas daaw. Duada nga day di abroad. Nga mapay adida pa'y lanas sa katitalon da. No sabali lang tinangsalda. Ang mga no inikanda iti taning na. Ay, nasingpet ngamin tinangsalda. Iso siguro nga iso tinangisaldaan ni Jose. Tamo na ti kababalin, jay gayem na. Anyat orasan. Dinamag mo man itayan ti oras. Ita, damagam manan. Anya ka di ti padpadaanam. Ti irurwar nga rod damax kan pa iti trabaho da. Irurwar. Anya ti kayat mo asawan. Ay, saan ko gaya man na ibagakan ka? Naawagan ni Greg da pa eh. Awagak ko mamanen, ngam ko na ni Greg asimrakdan iti trabaho. Urayak ti irurwar da, tawagak ida. Apay ka naw adida imawawag. Sabali ti insaganaan da. Gimatang da kanu ija iti lote kan balay. Saan kat atin ay salda ti inununada. Anya, tapay agim matang daijay iti balay kandaga. Day tangaron ti pakasurunak. Sabali ti inununada. Ay, una yung dagijeng anak mo. Hello. Imbag ta naawagan kayo. Hello, Tatang. Kaasi ti Apo. Nasalun at kami pa'y. Nasalun at ti bagiyo. Ngam saan alimpyo ti utakyo. Apay asaan kayo nga imawawag, ha? Kwa ngamin, Tatang. Pasensyan. Agiin no nang amin ti gumatang itinalaka a house and lot for sale. Ison ti ino nami. Ta mga numaibusan kami. Kahit
Saan nyo man la pinanunot, no anya ti mapasamak iti naisalda daga? Agpawit kaming tungo, inton agsweldo kaming tatang. Agipawit kayo iti pangsaka iti talon. Kat uray saan kayo ng agaw awid ditoy, no day tati kayat yaw. Anya ti kuna ni tatang iti nagsao kayo iti cellphone. Makapungtong. Agpawit ta kano iti pangsakada iti talon. Oray saan ta kanon nga agaw awit ijay. Anya kumapay nga iti pagawidan tayo jay. Jakmat la kayat yagtalon. Imbaga kinitatang nga agpawit ta inton katapusan. Tapno masakadan ti talon. Makapawitan taadamot tin nagatang taabalay. Una, agri-kontraktan. Tapno oray saan tan nga agaw awit ijay. Nagrigat ti biyag ijay away. Adda pa yan boyfriend ko at taga dito'y Dito'y kami nga agnaod no kas pangarigan taga-sawa kami. Oray siyak mata. Dito'y kami nga agnaod. No addan tumatan asawa. Itatanagpawit matlaangan dagiti dua, ingkan sa kaan ti talon iti gayam mau. Huwag bagay. Himbag lakit din, taiso tinang isaldaak iti daga. No sabali lang tinang salda, amangan no di da impalubos anay tantan ti panang sakatayaw. Huwag nga raw. Ita lumawa manan ti ubraan tayaw. Sapay adda kano ar-arman ni Greg. Anya nga raw ngay. Karbangan namat day ta. Baron di anak ta. Bareng no makatumpong itipada na anagagat nga agtrabaho akas matlaken kwa na. Barok, adamot gaya mo kaayan-ayat mo. Winanti, inton maapit ko timula kita. Ang mga nagkalaysa kanin. Umdas mo't siguro ti urnong mo. Nabayagan di pa ng rugim anagurnong. Sobra pa'y siguro, anti. Kaya't agyaman ako na kada kayo. No saan nyo siguro nga imbaga nga agurnong at mabalin nga awan urnong ko ita. Naimbaglaangan tadimngag ka. Ang rumbang kumamot nga ipawitan da ka dagiti kakabsat mo. Tasika ti ad-addaan ang paadal idi kadakwada. Saan ko idan anam namain, anti? Saan na bali? Nalpas matan. Naibaga ni Greg ano maapit na dagiti mula da, agkalaysadan iti kayan ayat na. At damot gayam ornong ni Greg. Mas daawak nga ron idi nakitak ti libreta na. Dakkel mo't gayam. Uray saan anasirib ije pagadalan. Nalaing mat iti praktikal abanag. Agasam ngay. Ta di pa'y gayam arinugyan na tinagibangkaw. No kurang idi ti ited na paglakwan na. Saan kulatan adamdamagan, ta isukat nga ron ti adadong agtrab-trabaho. Iduldulin na matgayam iti bangko. Iti dayjay akaunday na anagibang bangko. Adoon ti urnong na, nga uray manalon laeng. Saan mo alalaengen ti manalon lakay? Tanuawan ti manalon. Saan amakan dagiti babak nang ti kwartada? Kasano da ito yan? Ado kano ti agraira a rebelde dito Israel. Amangan no adda kano gubat ang mapasamak iti daduma apasat ti Israel. Delikado day ta agubat. Sapay dito'y gayam nagatang tayo tinagyanan dagiti soldados kano. Sakbay ang nagatang tayo. Imalis da kano, iso nga inlako da iti nababa a presyo. Kasano ngay, no ipagarup da a soldados pa ilang tadda dito'y. Agridan tayo kano. Nauyong kano dagiti rebelde, numastrak dati balay dagiti sibilyan. Ti masakbayan. Imalis da kano, iso nga inlako da iti nababa a presyo. Kasano, no ipagarup da soldados pa ilang tadda dito'y. Agridam tayo kano. Nauyong kano dagiti rebelde, numastrak dati balay dagiti sibilyan. Kasta ka nung arod. Sapay awan ka no ti santuanda. Oray bakit, lakay, lalaki, wano babae no kaya't dasaktan, saktan dalatang. Kasano tayo pa yun agang ganaot dito eh. Sapay imbaga ti manager ti hotel. Ano ka no delikado ti sitwasyon. Mangrekap pa ilaan ti hotel kan restaurant. Kasano tayo pa yan?
Adayo ka di iti ayan dagiti kakaanakam ti pakapaspasamakan ti gubat iti Israel? Ha? Ne, saan ko nga mo? Ay, damagak madgayam ka ni kabagis. No sa dino abanda ti ayan, dagiti anak na. Ay na, delikado da fekan Max, no ijay gubatan ti ayan da. Saan lang gayam adito Pilipinas ti ayan, dagiti rebelde. Uray gayam iti sabali apagilyan. No agdengdengag iti damdamag iti radyo, wano agbuybuya iti TV ni kabagis mo, amo na siguro ti mapaspasama kay Israel. Ala, lakwan nakpay man nga ron iti gatgatangak si Mang. Tama pa anak man iti balayda, tagdamagak man. Engka kadi ipadamag tinadamag mo kanyak, manak? Ay, amok no amudan ti damag, wano saan pay. No managdengeg, wano managbuya da iti damdamag, amudan. Malaksid no saan? Itaman pa'y kabagis. Naisarong kamat dito'y balay. Ay, dyan nga min damdamag iti TV, iti kalman. Nagbuya kayo kadi. Nala daw kami mata nang ilukat iti TV. Anya ka di ti may papan iti damdamag. Maipapan nga ron iti mapaspasamak agubat ijay Israel. Diyos ko, amin ka di apasit ti Israel kabagis. Ay, ijay kanumat gasa. Ijay ti ayad dagiti kakaanakam kabagis. Imbag ano saan da may raman. Ay, dayta nga ron mat ti pagdandanagak. Ay, kasanuda nga taitan. Diyos ko, amang ano maipit da iti gubat kabagis. Ala, agkararag tayo. Dayta ti mabalin tayo ama itulong kadakwada. Agyan tayo pa'y kano dito'y basement ti hotel. Awan kano ti magna kadagiti kalsada. Adu kano ti rebelde iti ruwar. Adamot kanalbuong itay bigbigan. Ijay kanumot ayan ti babalay tayo dayjay. Iso a pinaritan na tayo amapan ijay. Ang mga no adda ijay dagiti armado a rebelde. Umunag da kanulatan iti babalay. Sapay imbatik ijay ti kwartak. Ti urnong ko. Uray siyak. Adamin ijay. Saan ko nga itugtugot ti kwarta? Nagmalas matan ti kastoy. Saan tayo pa'y ngag-duty? Tawan mat umay at turista. Gapo iti dayto arinupak. Ay, wan nga rod. Kasano itan? Tida pa'y lakat agawid dagi jay. Tida ka di mabutang iti bomba kas kadabala. Saan anala ka nanang? Adupay ti proseso dagita. Naipadamag, ngaddan to ipaay ti gobyerno, a repatriation kadagiti kayat nan ti agawid. Agparipatrate da kuman, makapadanag mo. Di kay madanagan nanang. Amangan pa inuan niya ti mapasama kada kayo. Amuda ti aramiden da ijay. Anya dyan na ipadamag, nga inparikap da kano ti border. Awan kano ti makarwar kan makaunag. Pati kano pa'y makan kat maibusantan. At damat siguro pangalahan da iti kaninda kan inuman da ijay. Ay, jak makaid na. Awaga man, barang makontak mo ida. Pinadas ko nanang, ngamjak mat ida makontak. Amang ano awan pagludan da ijay. Gaputag gugubat da lakit nga rod ijay. Barok, rinugyam mat gayaman nga impatakder ti balayo. Wananti, narukop nga minan ti sigod a balay mi. Pagbalayan min to iti agbalin to nga asawak. Ay na, nagasat ti agbalin nga asawam. Tandan ton balayo adagos, baro. No agawid to dagiti kakabsat ko, ijay danto sigod a balay mi ngagyan. Ay katuan balay mo nga ro dayto tasikatin ang ipaaramid. Adutin nalak at trabahador, tapno mabibit a malpas. Inton malpas dayto'y balay ko, at kalay sa kamin iti kayan ayat ko. Dayta mo't ti imbaga ni uncle mo. May sangamin nga inalam at trabahador. Aywan gayam, naawagam ka din dagiti kakabsat mo ija Israel. Diyak ida makunta kanti. Ammo damot siguro ti aramiden da, tanakaadal damot. Ammo damot siguro ti kamangan da ijay, tapno makaawid da ditoy. Hawanan,
Binomba ti kabusor ti Israel, dagiti babalay, aginatang tayo kadagiti kakadwata. Di mapo ka nun. Pati kwartak ijay. Awanan, nairaman adi mapo. Oray siya ka. Awan mama ay tinagbambandugan ta, tadimapon. Anya pa ita ti kwartata. No agbayag da ito'y arinopak. Kasanutan dito'y. Agawid ta ka di apaoy-paoy ijay Pilipinas. Kapilitan na mapantayo iti border. Taijay kano ti papanandag iti kayat na ti agawid. Agkukuyog tayo lang ang kadagiti kakadwata nga may dito Israel. Anya pa ngay no di kasta. Awan pa yan paggatangan iti makan. Naibos ti lako kadagiti pagtagilakwan. Kapilitan asirutan ti barikas. Tawan mo tin kwarta paggatang iti makan. Saan tayo umit ang makatrabaho? Malmalpasan ti balay mo. Ngam, awan pa'y matpakadamagan tayo no kasanom dagiti kakabsat mo. Naipadamag mat iti TV, amang rugi ka nun nga agrepatriate da kadagiti Pilipino ijay, tatang. Sapay ko mga road ta makasangpat dan. Ay una yan tigasgasat dan ijay. So apay agsasaruno ka nun ti panagbomba ijay Israel. Ay, kasano nga tandang iti kakabsat mo ijay. Ala, bayan nyo. Takuntakak manen ida, tatang. Ay, saan mo asardayan ida kontakan anak? Barang masungbatan da. Uno agreply daman laeng. Malmalpasan ti balay mo, Barok. Finishing laangan. Ay, talaga adakkel. Kasla balay matlang tinagabroad. Saan mo, tanti? Balay lang ti may sa aman nalon? Anya aman nalon laeng nga ibagbagam. Nadalos dayta at trabaho. Ngam ano timang tagtagibas iti man nalon, nanti? Ay, di da nga minammo aman nalon timang bibiyag kadagiti amin a tao. Amin akanan ti tao, kat nagtaod iti mula dagiti man nalon. Unmet, anti. Uray ti tinapay kat nagtaod iti mula ti man nalon. Talaga met. Dagiti lang ikan lamas ti saan a nagtaod iti talon. Ta nagtaod dakat nga rod iti baybay, wano karayan. Dagiti karni ngay, anti. No nagtaod iti farm, farmers matlaeng tinangas asikaso kadagita. Nalpasan ti balay ni Greg. Adu kami nga min na nagtrabaho. Iso adaras nalpas. Wen nga rod. Iso nga imbagakken ko na, akasla balay matlaeng tinagabrod ti balay na. Ay nabayag nga min na nagurnong ni Greg. Kasla imposible ang makabalay iti kasjay kadakal. Ay, kita man nga agpaiso ti biyag. Nulakat ammom ti agimped, makabalay kamot no kayat mo. Ay wan, kasano gayam dagiti kakabsat na. Karaman da kaday kadagiti umuna a mapaawid. Ay, dayta ti saan tayo nga ammo. Awan met nga minti mabalin tayo apang kontakan kadakwada. Sapay kuma, tawan ti dakes a napasamak da. Ay, sapay la kumaa. Ay, kanayon a maikulang ni kabagis. Gapo kadagiti anak na nga adda ija abroad. Nipod na bomba dagiti dadto maapastak dito'y. Awanin ti kuryente. Saan tayo ang makacharge iti cellphone? Kas tayo lang marabutit nga aglamlamang. Uray ko man addan ba sa mga lakada tayo? Tapno makapantayon ni airport. Ay, mabigot tayon dito'y. No awan ti tulong dagiti mayat at tumulong amang ted iti kanan tayo. Jakamun. Isungarod nga inutak akanan ti tinapay, kandilata nga itudda. Jak pa'y mabmabsog ka dagiti tinapay lang. Imbagla pa mo pwede ti bisin Uray ko manong pati danong. Kurang matirasyon. Pagyamanan tayo latta. Gaputa at darasyon nga itudda. Naawan nga kasano tayon? Kurang mangarod. Mabisin ako unay. Kaya't ko kumamatin na po. Nalpasan ti balay ni Greg. Tay paayos na nga'y bayaw. Ay kat, intun pa blessing. Umay kayo unto amin na nagtrabaho.
Ay, saan nyo abay bayagan at ipablessing bayaw? Unaam ka no, tapno saan asumrek dagiti di katatawan ako nada. Ay, uray adda dagita aparso asumsumngat. No nasaya at dalakit day. Tay kumamangted iti swerte. Ang magpaiso nga ta, mati di katatawan ako nada bayaw. Diyak man amaw. Pagsasaon sa laang matday ta. Siguro. Awan pa'y mo't nakakita iti di katatawan ako nada. Ngam apay nga tamat. Ngay bagada nga adda dagita aparswa. Un nga raw, kat saan mo't nga rod ida makita? Impawitan da ka kadi iti dakkel agat at dagiti kakabsat mo, Greg. Ah? Apay anadamag yu day tanana. Wan ta nakapaaramid ka mat iti dakkel abalay. Bukod ko nga urnong, nana. Bukod nga urnong? Nangalaam ngay, katawan mo't sa bali at trabahong. Ti panagtaltalon ko, ah? Saan ka di napagadal ko dagiti kakabsat ko? Baba ni ti panagtalon ko, nana? Sa bagay, nalawa ti talon nyo. Nagagat ka. Saan nga imposible ang makaapit ka itinawadwad? Iso nga ore man nalo naklaeng. Sa anak nga inutil. Amum day ta. Tadimakkel tayo dito'y away. Babaan iti kinaman nalon. Mailukat ka no ti border inton bigat. Masapol nga agawaan tayo ti mapanijay. Magmagna tayo, tawan lugan. Sumabat ka no tibas a pagluganan tayo. Kasanun, wada makakita kada tayo a rebelde. Awan pagpilyan tayo. Matay tayo mo lang dito'y itibising. Unay ka ti kastoyon. Nagriga tibiyag dito'y sa bali a pagilyan. Sapay ko maa, tamakasubli tayo ije pagilyan tayo. Makasubli tayo kuma si bibiyag. Sana akas may sa abangkay. Inton sumipngot. Rugyan tayo ti magna. Asidag ka no lang mat. Wen imbag iti rabii. Tamabalin tayong aglamang itiigit ti kalsada. No makakita tayo iti armado at tao. Mangan kan uminom tayo, kakabsat. Makita tayo ti balig iti may sa aman nalon. Ni Uncle Matt. Di na kumamat patiray ukan, ah. Mangan tayo lang. Ay, saan ka apat patiray ukan baraw? Agpay sumay timbagak. Agyaman nak. Tama apresyaryo tinaaramidak, Uncle. Rumbeng laang. May saka apagwada naman nalon. Agpapaadal ka iti dua kakabsat mo. Ngam insamiram tinagurnong. Ita, nakabalay ka iti dakkel nga wampay asawam. Addan to asawak, Uncle. Agkalay sa kami ni ti mabiit. Kita manlata ti ado ti urnong na. Ay no, iti asidag tayo day diya kanalbong. Kasanungay no dito'y batog tayo tinagdiswan ti missile. Kasano tayo ang makapaniti border? San tayon samot ten amakawid manang? Oh, matayak iti nervyos dito'y. Wan nga rod. Agsasaro no ti sirena ti alarma. Nga da sumungad a missile. Hoy! Iti asidag tayo day diya kanalbong. Kasanon no dito'y batog tayo tinagdiswan ti missile. Kasano tayo ang makapan iti border? Saan tayon samot ten amakawid? Matayak iti nervyos dito'y. Wan nga rod. Agsasaro no ti sirena ti alarma. Nga da sumungad a missile. Diyak pa yun makaturturog. Oh, mabisbisinak lang arudon. Astoy pa'y akanayo nak amabutbutang. Pakirdam ti pakinakam mo. Kasano ka ang makapag naamapan iti border no kastalaang. Madanon pa'y nga taday nga ipapantayo iti border. Kaslamat kumarkaro. Takanayon pa yan ti panagdisto ti missile. Naipadamag iti TV. Alo katanda ka no ti border iti Israel. Barang no pati damanang kat makapandan ijay. Ay na, sapay ko mata makapandamot na po. Sapay agkurkurang kano timakan ijay. Saan akanayon nga damagatang? Saan kayo unay ngagdandanag? Tama nga no agsakit kayo mat nanang. Saan ko amaliklikan ti agdanag, anak?
kakabsat mo ti aday ti paggad. Makatulong ti panagkararag, ngam ti panagdandanag, nanang. Kanaayo nakmet nga agkarkararag. Ala, barang no makapandan ijay border. Adda ka nubas amang ilugan kadakwada ijay. Ay, di dala ko manapnapanan ni Jay. Uray timulong da ko man na nagtalon. Kasano? Kat di damot nga rod kaya ti agtalon, nanang. Awito mo na tabasit at tinapay mo. Tamapantayon iti border. Adda ka no bas ijay. Awanan, kinang ko amin nun. Kurang pa'y nga ron. Naggatal pa yun ti bagbagik tayak makadigos. Awan mo't nga Mindanong tawan kuryente. Bay ampay tadigos. Tibiyag mo kidit isalakan mo. Agdigos tanto no makasangpet tayo di Pilipinas. Pumanaw tayo dito Israel akakabkabkab. Dayta ti isang petay kay Pinas. Sumangpet talakid da si bibiyag. Mayatan. Tidakos. Kat no bang kay ta sumangpet? Intayo nga rodo na. Sapay ko mga tawan masalamaan tayo a bomba. Wano rebelde iti pagnaan tayo. Intayo ko ngam ni. Saan nga agpada day ta rubber shoes mo? Puraw day tamaysa. Idinto ta duyaw day tamaysa. Darasam. Makilinatlat ta nga mo nagitibahas. Puray taawan mo't plus bitbit ta. Imbagdagi na tadabit-bit dabag. Wano maleta. Datayo ngay ngagkakadwa. Awan apulos. Bay am tamaleta wano bag. Day tabiyag mo ti isalakan mo. Nabumbangar ti pagtaangan ta. Isu nga awan apulos alikaman ta. Nga lang, umulit ang rodon itipas. Ay, yaman pa yapo. Ay, aday ta. Nakatugaw tamat laangan. Igi lumabas ta di ta may sa atugaw. Agapot kid din di may sa babae. Kamatak kuman ka. Anya nga rod ngay. Saan tayo mo't nagdigdigos, tawan danom. Ay, di tayo pa'y nakasukat. Ay, ungag pa iso. Naangdod tamatin. Ay, no sumardang tibas iti batog ti siyar. Dumagasak pa'y basit. Barang adda tanong. Wano uray alkohol ang nakadiso. Nagsardong tibas. Oh, ada public CR kan bathroom dita. Ibagata iti driver, nga orayan da tabiit. Ang nga rodon. Ang mga no adda manin makauna amapan. Datayo mo't lang kakadwa ti makasapol iti bathroom. Ay, makaginawa tayo laangan. Sigurado nga adda dryer dita. Mabalin tayo nga ilababasit ti lupot tayo. Sa tayo i-dryer. Mabiit man ka. Agawaam nga rod. San aje nakaapot ti kitaam. Anya nga rod, no di na maanusan ti angdod. Maka-insulto nga rod ti Luka. Napimpintasak pa'y lang ang iso. Ha? Makadigosak lang takitan na. Ne, adamat umaw-awag di ta cellphone mau. Asino ngay dayta? Sa bali mat a number na lang. Ay, ang mga no damanang da ito eh. At iti cellphone, sungbatan niyo. Hello? Da kayo kadida ito'y anak? Nanang. Ada kami iti bus. Nakapanaw kami iti ayan tirinupak. Ay na, kunami lakit din no adadakas na napasamak kada kayo. Saan kayo mat ngamin amakontak? Awan ngamin kuryente, nanang. Saan kami ang maka-charge iti cellphone? Nasayat mat nga road no nakapanaw kayo ni Jay. Nanang. Ngam dim maputi balay kan kwartami. Awan apulos bit-bit mi. Ada kami iti shelter ti hotel. Idi nabumba ti balay aginatang mi. Ay na, imbaglakit din tawan kayo Jay, idi binumbada. Idi adon ti rebelde. Di da kang palupusan arumwa, nanang. Ada shelter apagyanan mi. No ada misail asumungad. Maala nga rod anak ko, agan-anad kayo, aging ga makadanon kayo dito'y Pilipinas. Ayan kanu dagiti ubeng. Awan kadimot lang madi anapasamak kadakwada. Nakapanaw da kanon iti ayan ti rinnopak. Nabumba kano ti balay aginatang da. Ay,
Imbaglangan tas andaan na iraman. Adada kanu iti shelter ti hotel, idi nabumba ti ginatang da balay. Nagasat da nga rod no kasta. Mapasang patayo mat nga rod idan. Imbaglakit din. Kunaklakit din no naisagmakan dagiti anak ko. Ala, ingkamat nga rod ibaga ka ni kabagis mo. Tapno saan nga agdandanag. Umay dayjay inton malam. Ada nga min papanan nila kay na. Masikuran dayjay nga agmay-maysa iti balayda. Awan ka di pa'y damag yung kadafekan Maxine, mana? Maripatrate da kano iti mabiit. Napaninala ida tibas ija border. Kasta ka di. Ay, ungayam. Kunak man no dafekan Maxine tinagpawit iti pinagpaaramid da iti balay da manang Marta. Ngam agpaiso ka di ani Greg ti akin balay ijay? Kat isumot talaga. Idi pa'y laeng anagur-urnong. Idi adon ti urnong na. Balay, tinalagip na nga impaaramid. Kunaklakit din no kung kunanala ang timbaga na nga iso ti akin balay. Ay, saan ang nakapapati nga agpaisaw ang makabalay? Tamakit kita tayo, akanayon dito'y away, nga awan sa bali at trabaho na, nuday agtalon. Agmulmula laeng, ngam, adumot ti malaklako na amula na. Damag kumat ang mga sawa ka nun. Wen, kasta ti kunana, si Mang. Kan, nasaya at mait, jay kaayan-ayat na. Kat, agkalaysadan, iti mabiit. Sigurado akayat di babae taadang dakkel abalay na. Naggasatan di babae.